Һәм ниһайәт бөгөнгө уйынды һәм ошо бәйгене тамамлар команданы саҡырғым килә. Дәррәү алҡыштар менән ҡаршы алығыҙ сәхнәлә Өфөнән 1 минут КВН командаһы. Еңел генә эшләп алған аҡсаны еңел генә сарыф итеү 1 минут КВН командаһының фишкаһы. Шулай итеп, яңы йыл, байрам, 100 меңлек корпоратив Бөрйәндә. Эй, егеттәр, афариндар, еңдек был ниһайәт, әйеме? Ял итәбеҙ, ниһайәт, яңы йыл, шундай шәп кәйеф. Йырлайбыҙмы? Әлбиттә, йырлайбыҙ. Киттек! Йәнә миҙгел үтте, 100 мең аҡса килде. Рәхмәт Лига Кубкы, беҙ бөгөн Бөрйәндә, от души тусаняу. Бында интернет юҡ, бында бер кем күрмәй. Кәләш оят итмәй, беҙ бөгөн точно от души тусаняу. Егеттәр, егеттәр, етәрегеҙ. Бөгөн байрам, беҙҙең бер нимә лә әҙер түгел. Нисек инде әҙер түгел? Беҙ әҙер. Һуң, Венер, Азат, эшегеҙ булмаһа, бар магазинға барып килегеҙ. Мәгеҙ һеҙгә список. Ошондағы булған бөтөн нәмәләрҙе алығыҙ. Картала 100 мең аҡса, бөтөн нәмәне алығыҙ, онотмағыҙ. Ярай. Оу, Юля. Миңә эш ҡушманыңмы ул? Аңланым. Юля, бына мин һинең артынан күпме йөрөйөм, миңә берәй йылы ҡараш, ташлама эшлә әле. Ташлама? Ниндәй тағын ташлама? Йөрөгән егетеңде ташла ла, минең менән йөрөй башла. Салауат, һин минең, һинеке кеүек егеттәр миңә оҡшамай. Һин минең өсөн, сөнки һаман да тамыр балаһы. Ни өсөн? Тау-тау хәбәр өсөн. Ого! Һеҙҙең бында вайс-вайс, ғәфү итегеҙ. Беҙҙең ике яңылыҡ бар. Береһе насар, икенсеһе яҡшы. Ҡайныһынан башлайым? Яҡшыһынан инде. Беҙ бер нәмә лә алманыҡ. Сөнки картанан Бөрйәндә түләп булмай. Ә насары? Бында магазин юҡ. Ә, икеһе лә насар икән. Уф, ялҡытты, бер нимә юҡ, бер нимә юҡ ошо Бөрйәндә. Йыл һайын ошонда туристар килә. Ҡәнәғәт булалар, ғашиҡ булалар. Нимәгә, ни өсөн, бер нимә лә юҡ. Хәҙер аңлатам. Бөрйәндә завод кәрәкмәй, тәбиғәт бит ашата. Бында халыҡ егет кеүек, бер тишекте ярата. Төрлө ерҙән күп туристар ошоға ғашиҡ була. Шүлгәнташ мәмерйә, тағы нимә Юлия, Шүлгәнташ мәмерйә, еткән һиңә Юлия. Вот, бына ошоға Бөрйәндә ғашиҡ булалар ҙа инде. О, беҙҙең йырлауҙы ишетеп Ҡыш бабай ҙа килеп еткән. Эй, балалар! Яңы эш аҙнаһы менән һеҙҙе. Бәлки яңы йыл менәндер? Әле 27-һе генә бит, дүшәмбе, иҫәрҙәр. Йә, ярай, егеттәр, мунса әҙерме ул? Юҡ. Нимә тағы юҡ? Утын юҡ. Бөрйәндә утын юҡ. Һеҙ тағы ла свет юҡ тип әйтегеҙ, әйе? Әлдә бөгөн бар. Ярай, бер нимә лә һатылмағас, бер нимә лә булмағас, әйҙәгеҙ, аҡсаны бүләйек. Әйҙә, әйҙә. Ике балалы, ипотекалы, кәләшле булараҡ был аҡсаларҙы мин булһам ғәҙел булыр инемме? Әйе. Шулай тәҡдим итәм. Беҙҙең кеҫәлә 100 мең булһын өсөн 30, 30, 30, 10. Туҡта, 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 туҡта. Яңынан әйт әле. Беҙҙең кеҫәлә точно булһын өсөн 10, 30, 30, 30. Был нимә ул, егеттәр? Был нимә ул? Һеҙ мине кешегә лә һанамайһығыҙ. Миңә аҡса ла бүлмәйһегеҙ. Ҡана, бирегеҙ. Үҙем бүләм, бүлә алмаһағыҙ. Үҙем хәл итәм был эште. Йә, ярай, егеттәр, йөрөп килһен, сөнки Бөрйәндә саф һауала хәҙер яҡшыраҡ. Бөрйән полиция, ДПС, ПТС, КМС, ПМС, короче, аңланығыҙ. Миңә әйткәнләр, монда шәп кенә, еңел генә аҡса эшләп була. Корпорация, коррупция еҫе. Бәлки, мине лә өйрәтерегеҙ. Ә һеҙ шаярта беләһегеҙме? Минең шаяртыуҙарҙан һуң отделда. Тимәк, яҡшы шаяртаһығыҙ? Мин начальник. Улай булғас. Улай булғас, әйҙәгеҙ, беҙҙең командаға хәҙер беҙ өйрәтәбеҙ. О, егеттәр компанияһында яңы йылда шәп инде ул. Әйҙәгеҙ, быйылғы йылдың ҡыҙыҡлы хәбәрҙәрен, яңылыҡтарын барлап, гәлсәр бокалдарҙы күтәрәйек. Мәҫәлән, перепись үтте. Эйе, перепись. Яҡшы хәбәр Татарстандан, тыңла Башҡортостан. Ватар буйы барҙы көрәш, бер-беребеҙгә булды көндәш. Хәҙер мөһим түгел, кемдеке ҡорот. Татарстандың беренсе президенты башҡорт. Ә һин шариш, братан. Шариш. Егеттәр, әйткәндәй, кәңәш. Әгәр ҙә берәй ҡыҙ менән танышһағыҙ, исемен һорар алдынан уның йәшен һорағыҙ. Сөнки ошондай хәлгә тарыуығыҙ ихтимал. Осраттым һылыу ҡыҙҙы, шунда уҡ күҙем ҡыҙҙы. Исемен һораным Дарья. Иртәнсәк уяндым статья. 134-нсе 5 йылдан алып. Шариш, братан, шариш! Әйткәндәй, быйыл бит конкурстар ҙа күп булды. Шул конкурстарҙың береһендә беҙ ҙә ҡатнаштыҡ. Айыҡ ауыл тип атала. Шунан нисек? Ошолай булды. Айыҡ ауыл конкурсында ҡатнаштыҡ. Ауыл менән эсеүҙе беҙ ташланыҡ. Килеп инде ҡотларға район башлығы. Беҙ еңелдек, дуҫтар. Сығар бер яртыны. Хәттәр шәп ултырабыҙ, кәйефтәр ҙә күтәрелеп китте. Егеттәр, егеттәр, мин барыһын да хәл иттем. Буштан килгән аҡса бушҡа китмәне. Ә мәрхәмәтлеккә сарыф ителде. Эйе, эйе. Нимәгә? Мәрхәмәтлеккә мин тау башына мендем дә Инстаграмға индем. Инстаграмға инһәм, унда Фидандың бер туғаны ауыр хәлгә тарыған. Бер нимә лә уйлап тормай, бөтөн аҡсаны шуға ебәрҙем. Эйе, эйе, һеҙ бит минең урында шулай үтеп эшләр инегеҙ бит, егеттәр. Эйе бит. Эйе. Шунан кем молодец? Ярай, егеттәр, бәхет бит аҡсала түгел. Беҙ бит аҡса өсөн уйнамайбыҙ, еңеү өсөн уйнайбыҙ. Сөнки еңһәк, беҙгә аҡса бирәләр. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙҙең ысын мәғәнәһендә һуңғы уйын. Һәм киләһе яңғыраясаҡ йыр был уйынға башлана. Һау бул, сәхнә! Һау бул, уйын! Булды уйын, булды шатлыҡтар. Бында таптым мин һеҙҙе, дуҫтар. Әммә ваҡыт үҙенекен ала. Беҙгә хәҙер хушлашырға ҡала. Һау бул, уйын тамашасы, ҡолаҡтарҙа сыңлар алҡыштар. Үтер ваҡыт, үтер йылдар, осрашырбыҙ тағы, дуҫтар. Һау бул, уйын тамашасы, ҡолаҡтарҙа сыңлай алҡыштар. Үтер ваҡыт, үтер йылдар, осрашырбыҙ тағы, дуҫтар. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең КВН уйыныбыҙ тап ошо Конгресс-холл сәхнәһендә башланды. Һәр команданың үҙ тарихы бар. Беҙҙеке ул ошолайыраҡ. Бытбылдыҡтан илһам алып килеп мендек сәхнәгә. Бер нәмә лә белмәй инек, булһағыҙ беҙҙең эргәлә аптырар инегеҙ. Әсе-әсе шаяртыуҙар Фидан сүкеш ебәрә, беҙҙең менән сағыштырһаң, торғоң килмәҫ эргәлә. Аңламаныҡ был уйынды, сөнки беҙ унда малай. Хатта беренсе шаяртыуҙы яҙып бирҙе Марсель ағай. Күпте күрҙек, күп еңелдек, әммә беҙ бирешмәнек. Үҙебеҙҙе ҡулға алып, еңеүҙәргә өлгәштек. Хәҙер инде әйтерһең дә беҙ бытбылдыҡ һәм Фидан кәкре сүкеш. Ошо торған юниорҙар менән дауам итә беҙҙең эш. Уйын менән хушлашаҡ та булырбыҙ беҙ сәхнә артында. Ошо юниорҙар менән башҡорт юморының киләсәге хаҡында. Юмор юниорҙар, һеҙгә һүҙ. Һеҙҙең менән булды бер минут КВН командаһы. Ғүмерегеҙҙең һәр минутының ҡәҙерен белеп үткәрегеҙ. Ҙур рәхмәт. Йөрәгемде яраланым, хаталарҙы тағын ҡабатланым, хыялдарым, өмөттәрем юҡҡа сыҡты. Бер минут КВН командаһына алҡыштар.